We are fucked! See on laiali. Öeldi, et sul on nüüd aeg minna. Siin ei tööta! Tšau, oleme jõudnud Poola viimasele finaaletapile Driftmastersil. Eile alustasime kell 8 õhtul sõitmist, sõitsime 13 tundi, jõudsime hommikuks siia kohale. Kuna siin on hästi-hästi kitsas, on kogu see padocki ala siis siin on väga mõõdetud kõik asjad, kõik pannakse väga täpselt. Et me juba hommikul, või nüüd me just saime auto maha, panime rekka. Ta teeb seda meelega. Et see oli küll, jaa, nii et jõudsime just kohale, ajasime auto maha, panime endale rekka, panime siis sinna, kus oli ette nähtud. Ja nüüd hakkame lahti pakkima, aga enne seda lähme vaatame selle raja siin ka üle, et vaatame selle nii-öelda esmamulje, et see väljast on küll, see on ikka kuradima suur asi on see. Lähme vaatame, kuidas see seest välja näeb, et siin juba jutud käivad, kes käisid seal sees, et see ikka pidi mind-blowing olema. Et lähme vaatame selle üle ja siis pakime asjad kõik lahti ja paneme ennast valmis. Väga next level nagu. See ei ole isegi läinud vaata nagu step by step, vaid olime siin ja järsku on nagu see publiku mõttes, see on ikka ulme, ajuvaba. Teabagged. Suur on nagu rõvedab. See mulle kunagi pole nii öelda. Ma räägin ainult tõtt. Jaa, faktid või? Aga igatahes jaa, ikkagi eelmise aastaga võrreldes see ikkagi on nagu the biggest, võib öelda, the biggest. Mis see eelmine aasta oli 13 000 äkki või? Kas see on mingi 13 kuni 15 000 ja see aasta on siuke 55? Ta on ikka kolm korda suurem kui mitte rohkem. Natuke tundub, et rada nagu oleks veits väiksem ja pole nii suurte kalletal, et see võib-olla on parem ka, et see pole kalletal. Eelmine aasta oli normaalne see Destruction Derby jälle siin. Ja mingid kohad tunduvad isegi laugemad, mis me vaatasime. See, kus see ninaklipp on, eelmine aastas oli nagu natukene sukse järsema nurgaga. Siin, järsema nurgaga, aga see aasta tundub vähe laugem. Aga no see on... The shit. Ma ei tea, kuidas see kaamera seda sükest pilti või emotsiooni edasi annab, aga nagu siin koha peal vaadates, et me just rääkisime ka, et kui kõik need istmed, mis siin on, väidetavad 53+1000. Ei, 53 on ju piletid nüüd, see ei mahuta 60 või? Võimalik. Et kui kõik need on nagu täis, et see on ikka uskumatu emotsioon, et... Praegu vaatad seda, sa ei saa aru. Nüüd ülemised istmed on juba nii väiksed, et tegelikult ei saa aru, et sinna ka inimesed veel mahuvad. Ja siis ongi, kui need peaks hakkama räuskama samal ajal. Ma ei tea. Siin on veel katus on pea kohal, aga väidetavalt see läheb nüüd, näitab ilusid filme, see vist käib, klapitakse kokku ja siis pidavad ka mingid suured need fännid tulema, et siis kui on paljud ostvad, siis need aitavad seda välja siit saada. Veits on see pahviks löödud, ütleme nii, ja lisaks 3-4 tundi und ka, nii et võib-olla vaatame mingi homme uuesti emotsiooni, nagu, kui esimesed need paarutamised tehtud on. Ühesõnaga, paddock on siin jagatud siis nii-öelda kaheks, üli täis pakitud, siin on nagu reaalselt iga millimeeter on arvel, sest siin ei ole väga palju ruumi ja jookseb siis siit, siis on aed vahel ja siis on teine osa, kus on meie boksiala siis. Et kui te näete siin droonikaadrit nüüd edasi, siis Mihkel sai drooni lennutamisega hakkama, aga muidu siin on droon keelatud ja siis isegi tõusnud õhku. Siin minu selja taga on sinine tunnel, kus siis peaks meedia saama rajale ja saab meedia ruumi ja meedia koosolekuruumi, ehk siis lähme vaatame, ega meediaga, kuhu minema peab ja kirjelduse järgi see tundus suht keeruline, nii et lähme. See rada on muidu mega äge, aga siin on üks suur miinus meediale, et kogu see rada on ümbritsetud nende aedadega, ehk siis meil on homme hommikul meediabriefing, me saame siis teada, kuidas täpselt me saame siin rajal olla. Fakt on see, et keskele ei saa, ehk siis
kui videos ei ole väga palju väljast materjali, siis no that's why. Loodame, et siia jääb vähemalt mingisugune ala, kus ei tule neid aedasid, kus siis saab meedia filmida. Me tulime siia rada vaatama, aga me leidsime hoopis Peotri uue sõpra. Tal on S15 ka kaasas siin, nii et ma eeldan, et ta seda võistlust sõidab ikkagi S15-ga ja see on äkki lihtsalt näitamiseks, kuna ta on poolakas ja me oleme Poolas. See oli suht lihtne see kaasa võtta, aga who knows? Äkki on üllatus, et ta sõidab sellega. Äkki teeb mingi trenniringi või midagi. Who knows? Me oleme jõudnud tribüünile. See on endiselt mega suur koht. Täiesti uskumatu. Ja me ei ole siiani jõudnud tribüünidel tippu, sest ei tea, kuidas saab. Aga te näete siit ka väikest vaadet, mis on pealtvaatajatel siis. Ja täna siis lähme tagasi Paddockisse, chillime, sööme, puhkame. Praegu oleme siin tribüünidel, vaatasime just siin paar autot proovisid. Me arvame, mis nad proovisid, oli see, et nad sõitsid siin seda rada, üritasid palju rehvi suitsu tekitada ja siin on pandud siuksed puhurid ümber raja. Et nad vaatavad, kuidas see töötab, et saaks selle tossu, kuna siin tuult ei ole, et saaks selle tossu siit kiiresti minema, et saaks kohe järgmised sõidud peale. Toss väga hästi siin ei liigu ausalt öeldes, et ta jääb ikkagist nagu hõljuma, et sõitjad ikkagist näevad, aga jah, et siukest mingit erilist suurt efekti ei ole, et see toss kohe ära läheks. Homme varakult hakkab meil siis briefing, päev hakkab pihta, nii et usun, et siit ongi õige hea aeg minna magama, välja puhata ja siis olla homseks päevaks ilusti valmis. Welcome to round 6 of the 2023 Drift Masters European Championship. We're here in Warsaw at the PGE Narodowy, an incredible 55,000 seat stadium. This place is sold out. This event will be one for the history books. This is going to be one that no one is ever going to forget. New day here with my friend Axel, the ninja. Yeah, the ninja. You know what? Yes. We will fight in top 4 and I will lose. You think so? Of course. Okay. Sorry for you. No, But you battle for third place. If I lose in top 4 against you, I'm very happy. I will be very happy. Okay, let's put on a show. Let's do it. Nüüd ei, alustasime päeva koosolekuga nagu tavaks saanud. Siis läksime tribüünidele, vaatasime nüüd grupp A sõidab. Vaatasime siukene tund aega, et kuidas siis esimesed ringid välja tulevad. Tundub, et eelmise aastaga võrreldes rada on natukene aeglasem, kitsam, et poole vahetused, vahepeal järgmine kur tuleb nii-öelda juba kiiremini otsa. Ühesõnaga, rohkem ei teagi praegu öelda. Auto on valmis. Saame kohe varsti saame enda esimesed treeningringid teha. Alas mingi siuke õrn vibrali sees ja mõtlesin, et okei, et vaatame, et äkki on lihtsalt selle mingi uue asfaldi eripära, et kuidagi haakub teisiti või midagi, et siukene. Aga esimesse kurvi visates sain kohe aru, et suur vibra on sees, et midagi on ikkagist paha. Lasin maha, tulin kiiresti boksi ja nüüd praegu vaatame, mis tundub, et Gardani muff esialgsetel andmetel, et vaadake, kas see esimene Gardani see või ei ole? Seda oli niisama sõites ka tunda muidu või? Ainult siis, kui pähe annada. Muidu see ratas on päris palju viga saanud, ta viskab. Viimane on taga. Vähe on vätti, aga mitte nii palju. Siin on praegu täiesti vastas. Siin on väike vähe. Siin on vahe sees. Siin on vahe sees. Mis asi? Jaa, korra. Mis asi? Siin on polti vaja. Kus polti kast on? Ees või? Praegu läks. See sama või? See seal taga. Siin taga, jah? See seal, jah. Peale esimest treeningssessiooni trenniaeg sai läbi. Küsisin lihtsalt, kas ma saaksin teha ühe proovisõõriku, et saada aru, kas
kadunud. Et lubasid teha isegi esimese kurvi lihtsalt läbida ja oli kõik hästi. Vibra oli kadunud, olime valmis teiseks treeningsektsiooniks. Nüüd on see peal, läksime oma esimesele ringile ja kohe peale starti pool telg pooleks. Siin on ajaga nii limiteeritud, et ma käisin juba rääkimas, et äkki ma saaksin ühe prooviringigi teha enne kvalli. Sest et järjekord on pikad, ajaga on kitsas. Ega nad mulle väga midagi lubama ei hakanud, et öeldi, et lihtsalt tee ruttu auto korda, tule line-upi tagasi, vaatame, kas saab või ei saa. Et väga loodan, et ühegi saaks. Kui ei saa, siis ei saa, aga eks ole näha. Oll läks lõpuks, et saab veel üksi teha viimasena ühed ringi, et näha ikkagi, mis pidi rada käib. Ja siis ta jõudis kuni outside zone 4-ni, siis lõpus hakkas purisema. Ta langes sealt seina äärest ära ja siis ta lasi sirgeks, tuli maha. Ja praegu täpselt ei tea, tüübid vaatavad, mis viga võib olla, aga ütleme niimoodi kuni selleni tuleb tunnistada, et Oliveril polegi trenni vaja. Nii et mina ütlen, kõik on hästi. Ta on veits ära, aga tegelikult tal ei olegi trenni vaja. Kõik on titi-miti. Ja vaadake, kui elus kabum on. Kaitseb nii nägu kui kukalt. Väga sündmuste rohke üritus, väga palju ebaõnne. Ühesõnaga tulime boksi tagasi ja mis selgus oli see, et blokigaas. Ühesõnaga ta on jälle puruks. Vaata, kõik on õli ja vesi on küll järjevalt välja endast. See on laialiselt. Välja viskad vahelt. Ühesõnaga Bill poterdas ja nüüd on niimoodi, et kutid võtavad blokikaane maha, vaatavad, kas blokigaas on terve. Aga meil on üks teooria veel ja selle teooriaga tegeleb Kaak praegu. Võtturpumbal on sõel ära kukkunud. Huvitav. Scrollisin neid vanemaid logisid läbi ja näitab, et kütusepumpadel on vahepeal nagu nii-öelda palju kergem elu selle sõidu all olnud, et ehk just kui pumpadel pole koormust. Kuskil siin peab viga olema. Praegu kogu selle võtturisüsteemi on kuidagi nagu nihkesse löönud ja selle on lahti murnud. Suure tõenäosusega on see avarii, mis toimus siis Germanis, ehk siis Saksa sein. Saksa müür lõhkus ära siin asju, aga ta on selle pauguga selle minema löönud. Ja siis on, halb asi on see ka, et see võtturi sõel oli nahku tähendab minema sõitnud. Ja siis võib halvasti minna, et võttur näitas ka, et etteande pumbal oli siis koormus kukus ära vahepeal või jah. Koll hakkab mingi 25 minuti pärast, koll on 4-5. Ehk siis meil on siuke circa 40 minti äkki või 40-50 minti on aega. Nii et ma arvan, et saab sõita küll. Tunni ajaga vahetas tiim blokikaane otsast lõpuni ära ja meil läks nii napilt, et me oleme järjekorras, olime 45-ndad ja öeldi, et sul on nüüd aeg minna. Ja keerati just viimane polt kinni ja läksin ja oli täpselt niimoodi, et ma sõitsin otse rajale, tegin refid soojaks ja läksin ringile. Ehk siis, kui me oleks olnud üks auto varem, me poleks jõudnud. Back out on track and here he is. This is possibly the first run he's going to ever get here and now he has to throw it down in qualifying in front of 1,500 people and the car fails him again. Läksin stardijoonele, kõik töötas ja esimeses kurvis viskas Silicon Ludviku, viskas maha ja ühesõnaga kadus puust ära.
Et ühesõnaga väga palju ebaõnne ja meil on üks kvalifikatsiooniring veel jäänud. See on kõik või mitte midagi, aga see, mis tööd tegi meil tiim, kui kiiresti suutsid nad vahetada plokikaane ja kõik asjad korda teha, see on tõesti väga hämmastav, nii et väga-väga super inimesed. Me pole siin ühtegi tervet ringi saanud teha, meil on kogu aeg mingi jama tulnud vahele. Kas tõesti kuradi heitgaasi tembid on nii kõrged? Ta ei saanud ju üles minna praegu, ta ei saanud hoogu sisse. Kaane jahutus. Ja see kaan kuumeneb, see jälle ei näita kaane kuumust EGT. No ta näitab lihtsalt, kui erinevad sul silindrid on. Aga samas sellega seotud on sul kaane kuumus ka. No kui sul kuradi üks silinder, 6 silinder on ikkagi 950 kraadi ja sul esimene on 750 kraadi, siis sul ilmselgelt tagant on veel kuumem. We are fucked! Jaa, aga põhjus on üles leida. Põhjus vaja üles leida. Alt osa on kestnud ja... Max Speeding Rootsid on, See on mingi 4. aasta mul nendega, samad asjad on seal. See blokk on kestnud, kuradi, kõik peale kaane kestab. Enne teist kvaliringi siis väike update. Paraku on nii, et ma veel ei tea teile öelda, kas me lähme sõitma või ei lähe. Probleem on suur. Probleem on siuke, et me võime riskida siin päris tugevasti, et me võime selle auto mootori lõpetada või täitsa põlema panna. Ühesõnaga, meil on tegelikult nüüd häda on selles, et plokikaas on pooleks ja sealt lekib seesama plokikaas, mis me panime nüüd peale, sealt lekib õli välja ja ta lekib kollektori peale ja kuumus ja õli ei käi just kõige paremini kokku. See võib teha palju pahandust, aga üritame natukene siin mõelda, kas me saame teda natuke nii palju eemale õli sellest kollest, et ta ühe ringi sinna peale ei lekiks ja saaks selle sõidu ära teha niimoodi, et saaks punktid kätte, saaks edasi, siis meil on terve öö aega, et välja mõelda, mis me teeme homme. Ühesõnaga jah, oleme väikse dilemma ees ja niisugune väga-väga kehva on kogu see võistlus meil siin alanud, et väike jonnipunt meil. Mõra paneme kinni liimiga. Vana hea mõra on sees plokikaanes. Päris pikk see 5 sentimeetrit mõra. Et suure tõenäosusega on teed end. Zero on his first run. Will the car work? He's off the line. Here we go, Randalou. He finished second at round 1 in 2022. Now can't seem to get the car to work around this circuit. Oh, he's in, but he tags the wall and he knows what he needs to do. He's been watching the broadcast. He knows that you need to be exceptional this weekend. Now works his way into outside zone 4 and he's on it. The back end flexing, the rear wheel on the wall as Oliver Randalou comes through the centre of the circuit. The Estonian driver needs this one to work right now as he looks for outside zone 5 and fulfills it, takes apart the body panel as he looks for the final outside zone. Across the line he goes. Oh, he can be proud. Him and the team can be proud of what they achieved. And 83 gets into the top 32 just about, but that is brave from Oliver Randalou. No practice, no... No nii, teine kvalifikatsiooniring on tehtud, me läksime sellele ringile. Võtsime selle riski, sest me teadsime, et me riskime ilmselt siin mootoriga, see võib põlema minna.
aga ei taha sellest show'st ilma jääda ja ühesõnaga läksime teisele ringile. Rehve ma soojendama ei hakanud, paar korda tegin esimestele, et mida vähem seda sellele mootorile nii-öelda koormust anda või töödata, et seda parem hetkel oli. Ja saime ringi tehtud ja see oli meie esimene ring üldse sellel staadionil, täisring siis. Ja tulemuseks oli 83 punkti. Paar korrektsiooni oli esimesel kurvil, veidikene riivasin seina liiga tugevasti. See tõmbas korra siukse jõnksu sisse, sealt läks kindlasti punktide arv vähemaks. Muidu üleüldiselt esimese ringi kohta oli väga hea. Kui selle esimese jõnksu välja arvati, siis oleks kindlasti skoor juba nii palju tugev olnud, et me oleksime kindlasti mängus olnud. Väga loodan praegu, et me saaks edasi, et me ilmselt suudaks ööga siin uue mootori endale vahele panna, et saaks kindlasti homme jätkata. Aga on, mis on. Praegu lihtsalt hoiame pöialt, siin tulevad viimased sõitjad, et me kuidagigi jääks mängu, aga see selgub juba peagi. No one has ever got a trophy from qualifying. It's all about tomorrow. It's all about the battles. And look at that, Oliver Randalou, with one lap of the track, creeps in to the top 32. Ühesõnaga, me oleme mängus sees ja väga napilt. Kõik asjad täna on läinud nii viimase piiri peal, kui vähegi olla saab. Meil on nii palju ebaõnne olnud. Me pole ühtegi täisringi saanud. Me saime ainult teha viimase kvalifikatsiooniringi, saime täisringi teha. Juures viimane ring oli niimoodi, et terve see aeg mootor purises. Ja ta oligi täpselt kõrvale niimoodi, et kas ta nüüd kestab selle raja lõpuni või ei kesta. Aga vana hea M50 muidugi kestab. Homme oleme vastamisi Kalle Rovamperaga, et temaga tuleb kindlasti väga tugev madistamine. Vahet ei ole, kes vastaseks on, me oleme selle üle veel õnnelikumad, et me saime homsesse mängu ikkagist lõppude lõpuks sisse, arvestades kõike tänast juhtunud. Öö on ilmselt meil nüüd natukene pikem, kohe puhkama ei saa minna, et paneme nüüd järgmise plaani paika. Kuna see plokikaan on meil nüüd pooleks, siis meil on siin mõned variandid, mida me saaksime kasutada ilmselt, nii et lähme vaatame, kellelt me abi saame, kelle kaane paneme, mis mõtted tekivad. Kaua me siin seda ehitame, aga hakkame saame kindlasti. Arvatavasti läks esimene gaas selle tõttu, et meil tekkisid boosti ülepiigid ja see lihtsalt lükkas meil mõradesse. Vähendab natuke vedruride jõudu, ennem oli kuskil 1,8 barri vedrusid sees ja väga keeruline oli siis nendes olukorras, kus puust tuleb üli järsku, tahab natukene üle lüüa, natuke liiga palju kasvab. Võib-olla on see probleem, et mootor ise ei näita nagu selliseid detonatsiooni märke, aga kui see puust on lihtsalt liiga palju, siis see võib tõesti justkui tõsta kaant, aga reaalselt lihtsalt tekitab väga palju jõudu silindrist. Aga samas on ikkagi see koht, et olgu natukene, see on normaalne, et kui tõmbad kõvasti kinni, tahad natukene. Aga siin viga ei olnud tihendit praegu. Ta ei löönud tihendit ära. Et see ei saa olla, et kui ta oleks kõver, siis ta oleks löönud tihendi ära. Et see viga peab olema kuskil teises kohas, et kas on see gaas on nii puruks, et tuli sealt see viga. Või gaas nii kõver, mis peale sai või? Aga kui ta oleks kõver, siis jällegi tihendi löönud ära. Alumiinium pehme, tõmbad kinni tööle. Kas ta pingesse ei saa nii palju minna? Kõverusega? Ei no, see on see, et kui mahlad oleksid segamini, kui sa tõmbad selle alumiiniumi sirgeks ka, oletame, tegelikult ei tõmba, mina arvan. Aga miks mahlad segi läksid? Kui tihend pidas, siis ta tihendist ei saanud segi nii. Mõra kaugem, ega ta tihendist ei läingi, mõrad on need, mis on kaane sees. Aga lükkaks natukene lihtsalt veel siit, siukat saukat ja... Siin on mingi vigastus. See on mingi klapp on käinud kunagi siia või mingi sarossi ots, siis kui põsad seal poogen. See on nii üleval osas, et sinna ei käi kolm nii. Aga... Et kas lõhub üleliigne jõud seda või ei lõhu niimoodi? No sul ei ole siin 1000 jõudu. Ta ei tohiks sellega nagu juhtuda midagi. Paneks keegi, või ma hoian ise. Mitte lihtsalt, et ma seda otsa, kui ma pihta sõidan siia, et ma seda puruks ei, et ma seda keti talda puruks sõidaks.
Tapos. Kunagi vaata mingi Meil oli päris pikk öö, me läksime vist umbes 4 aegu. 3 või 4 aegu magama. Kolmest ära, jah. Meil oli abisöösel Vaka isa. Vist oli. Oli Vaka isa? Ei tea, aga vist oli. Nägi samasugune välja. Jah. Ühesõnaga, ta rääkis imelikus aktsendis inglise keelt, me arvame, et on Vaka isa. Me saime hakkama tema keelest arusaamisega. Ja ta oli mega suureks abiks, ta oli hästi isiku ja suure distsipliiniga ja hästi täpselt pani asju paika. Igatahes, me oleme siin, meil on kaan uuesti peal, ready to go põhimõtteliselt. Me tegime väikse muudatuse veesüsteemi, me panime termostaadi põhja kinni, et me ikkagi ei kasuta termostaati, aga me selle lõpukanali sulgesime ära punniga. Loodetavasti siis on kaane ja kuumus ühtlane ja ei teki enam popcorni. Ja 2 tunni pärast hakkavad trennid. Yes. Meil on ainult turbo vaja panna. Meil on veel õli on vaja Oliver Sibiks. Turbo peale. Nipet-näpet asju kinni ja käima ja põhja. Just. Käes on meil nüüd laupäeva hommik ehk siis võistluspäev. Auto on line-upis, auto on valmis. Tiim tegi vist kuni 3 öösel tegi autot. Paar tundi und ja tagasi tööle. Et jah, nüüd on vist päeval kell 12 juba ja auto sai siin mõni aeg tagasi sai valmis. Kaak käis kõik asjad arvutiga ka üle. Ja ilmselt saame ainult enne top 32 saame ühe sõidu, ehk siis üks eessõit, üks tagasõit. Ajaliselt rohkem ei mängi välja lihtsalt. Proovime need 2 ringi teha maksimaalselt hästi, et saaks siukse hea tunde kätte. Pole puusti, puriseb. Lahti! Ludvik lahti! Jälle lahti. Siin on ikka kindlust lahti. Klambrid on käinud komaga kokku. Aga peab olema. Lähme starti tagasi, siis saab sealt. Pane võrdi starti tagasi ja me saame tagasi. Ringid on meil 2 tükki tehtud. Ikkagist kummitab meid mingine ongelma autoga. Ma sain sõita 1,5 ringi, midagi ei tööta, kogu aeg puristan. Ja nii kui gaasi lahti lased ja nagu jääd veerema, mis tuleb välja kohe. Ma sain 2 ringi teha niimoodi, et ta purises, tal ei olnud seda jõudu, aga ma pidin need tegema, et Kaak saaks siis arvutist näha datat või loogi, et oskab nagu kuskilt viga otsida siis. Praegu, mis me teeme, me vahetame pihustid ära, mõtleme, et äkki nendes on viga. Meil ei ole enam palju aega jäänud, meil on poole tunni pärast. On esimene battle, me oleme esimesed siis nii-öelda tandempuus. Praegu paneme uued pihustid peale. Kaak äkki jõuab veel vaadata midagi, vaadata, kas need uuest pihustid meid aitasid. Vahepeal vahetasime veel küünlad, süütepoolid. Ühesõnaga jah,
mingi jama meid kummitab see nädalavahetus, ei saa kuidagi rahu. Möödunud võistluses Saksamaalt tulime, kõik töötas tipp-top, mitte ühtegi muret. Järsku tuled siia ja aina järjest tuleb uusi üllatusi juurde, et siuke väga-väga kummaline, et ei tea üldse, mis talle praegu ei meeldi, aga ühesõnaga jah, loodame nüüd, et äkki me saame puristamisest lahti, ikkagi saaks selle 2 ringi korralikult teha Kalle vastu. Nii et jah, vaatame, kuidas see läheb. Oliver Randalou from Estonia, who woke up this morning thinking, I got to take on this wonder kid, has just got a gift. And if this is going to tell us anything about this competition, Ian, is that there is nothing guaranteed, nothing predictable, and everything from here on out is a game of chance. I had this conversation yesterday with Jack Shanahan and Conor Shanahan. They both said anything can happen off the line. Anything can happen in practice before top 32. These cars have done 6 hard rounds now of competition. The final round is where it all counts. For me right now, Oliver Randalou has just been gifted a card into the top 16. This could be the dream weekend for him now. All he has to do is initiate. So not sure what's happened there for Oliver Randalou, but he come off the line. But he does have to initiate, I do believe, due to the rules, the technicalities. There we go. So he's up and going. We've got the car shut down, maybe. So there we go. He does initiate, Dave. He makes it around the first corner. It is scrappy. But that car is car's not working. Not right either. And Oliver Randalou, with no practice before qualifying, managed to get 1 qualifying run, which crept him into top 32, just in 32nd position. He was going to go against Rovanperä. Rovanperä has an oil pump failure. And now Randalou's got an issue with the car, both cars. And we knew Randalou was on the edge all the way through this competition. Whether the car here in the stadium, well, that's the variable, I think, here tonight. And the noise of these fans are going to be crazy. Oliver Randalou comes into that first corner, pulls the handbrake, and the car does not initiate. No, I mean... So I'm going to just put it out there and say, if he doesn't initiate, therefore, and finish that first initiation, does he get eliminated also from this battle? Yeah, and I think with the judges now are discussing this between themselves, and they're talking to the guys behind the scenes that are feeding us in the information, Dave, because we say we know it all, but we don't know it all. I'm going to take a prediction. We've never witnessed this before in drifting, and I think we're going to have a double elimination here. Yeah, I think that's what it's going to come down to. I think we're going to have Oliver Randalou unable to initiate in a battle where all he had to do was complete 25 feet of the corner, and he couldn't do it. And Rovanperä obviously doesn't turn up to the line. That means that this is a completely default battle. Ta sureb välja kogu aeg. Välja sureb lihtsalt? Jaa, sa ei lähe enam käima. Mida? Ta lihtsalt, ajutselt vahet, sureb välja. Lähme see Kaido voodisse siis. Ma vaatan, suur kõht välja ei paistaks. Nii. Mis sa tahad? Su mu toast teed? Intervjuud, sa võid vira minna. Nädalavahetus algas Cardani Boltide probleemiga. Sellele järgnes veovõlli probleem. Siis järgnes meil plokikaane tihendi probleem, millele järgnes plokikaane probleem. Siis selgus, et võib-olla ka kütusepumba probleem. Siis kuidagi Oliver suutis selle kvalli ära sõita, 32. koht. Siis ööga uus plokikaas, Pesur Motospordilt see peale. Hommikul kõik timm, tegid siin tõmbeid kässariga pidurdades, et saaks midagigi teada. Kõik töötab perfektne, top 32, vastaseks Kalle Rovanperä, Kallel õlipump laiali. Seega küll kahju öelda, aga korra tundus, et meile on antud lõpuks see kingitus peale seda täielikku saagat on ja Oll läks kohale ja sai purni ära teha, hakkab liikuma line-upist ja mis juhtub? Esimeses kurvis lükkas nukkvõli anduri vea sisse ja auto tegi shutdowni. Jah, seda oleks saanud võib-olla vältida, et auto oleks pidanud safe režiimis edasi töötama, aga seda ei oleks osanud ette näha täna. Ja kui see terve hooaeg on see nukkvõli andur kogu aeg töötanud, siis shutdown oli täna ees. Miks see põhjus võib olla, et see nukkvõli andur on rändanud päris palju plokigaasi ringi ja võib-olla paigaldamise käigus sai mingi mehaanilise vigastuse. Me ei oska seda öelda, aga signaali kadu oli sees ja auto lüttis ennast välja. Käisime ka kohtunike juures, sest tegelikult reegel ütleb, et ta peab initiation ära tegema, ehk siis kurvi sisse lendama. Aga kuna see kiirus ja asi ei olnud üldse initiationi laadne,
ja samuti koosolekul ja ka Marcin ütles, et first corner on ju, siis seda ei loetud. Selle peale läksid ka Kalle mehaanikud kohtunikud, ütlesid, joo, nemad said 0, meid poolt kohal, me saame ka 0, teeme one more time'i, meil on auto korras, neil on auto korras, lähme sõidame, võidu. Kohtunik ütlesid, meie otsus on tehtud ja nii on, ehk siis sellest paarist saadki edasi keegi. Nii et palju õnne Korpulinski, tema sai siis otse top 8-sse. Siukest ebaõnne ilmselt pole kellegil olnud, et nii halvasti, et sul piltlikult on sul see võit on käes, et tuleb lihtsalt korra läbi sõita, aga jah, sellistel väga halbadel või kurbadel nootidel me selle hooaja lõpetame. Ei olnud kindlasti see, mis oleks tahtnud, et juhtub. Kogu see nädalavahetus otsast peale oli täis draamat, probleeme. Ükski asi ei tahtnud meiega seekord nii-öelda koostööd teha. Et jah, ühesõnaga ei teagi, kuidas siukest halba asja kokku võtta. Hooaeg selleks aastaks on läbi. Kindlasti ei olnud meie parim hooaeg. Olid erinevad probleemid, takistused, aga oli ka häid momente kindlasti, et mõned etapid läksid meil kindlasti väga hästi. Mitte küll väga hästi, aga piisavalt hästi, et olla rahul. Ühesõnaga, meie järgmise aasta plaanid täpselt 100% kindlasti on veel vara öelda. Mitte ilmselt, vaid kindlasti tahame jätkata siin Driftmastersil. Mõtleme, ühesõnaga me istume tiimiga maha, paneme uue plaani paika, vaatame kuidas ja mis me autoga teeme. Hoiame teid ka kindlasti off-seasoni videotega kursis. Et ilmselt jah, siukest infot tuleb juba siis jooksvalt, et veel on vara kõike täpselt kinnitada või öelda. Kuna siin õhtul on sellel samal staadiumil on siis afterparty, et lähme räägime seal sõpradega juttu, naudime siukest hooaja viimast pidustust ja sellega siit siuke Driftmastersi hooaeg lõpeb. Nii et teiega näeme juba järgmistes videotes, et tšau!